orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapaknya yang kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya rungokno nggih. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali ndak iman ini terputus. Nggih, sekali ndak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya sama maca wahab, anaknya mundur meneh mu'min, mundur meneh takrib, terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok iku sampeyan swargane tetep kelas sing Fathul Wahab. Mergo napa? Bapake iman, asal iman lho nggih. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau ndak iman itu langsung terputus. Paham nggih? Mergo dawuhe pangerane Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, nggih tak ceritane nggih. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pengenan bi, qala ya Nuhu innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amilah ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. Nuh anak emjo kafir iku minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri apal Quran, itu bapakmu sing ora sholat itu iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas mazhabnya ahli sunnah napa wal jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin soleh. Itu hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarehnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaat. Ini kula waca. Fa huwa takhdzirun laha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat syafaati. Bukti ini Quran ngajari kita Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nganti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham gitu? Dimulane nak ngaji sing khatam. Saiki enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yadzi walidun kan waladi. Oleh apal Quran ayat iku tok geger koyo uduk. Ngapal ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteks lah. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau gitu iya innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaati. Mergo Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya jelas nggih. Enggak diterangno ora paham-paham. Terus gumen wong-wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak boto-boto kaya wong awam sing ngono. Nganggo terjemah fatwa ya Allah. Untuk ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan, kurang apa? Kulo nek ya Allah ya ono wong pedene ngono. Terjemah dola ale. Ini jelas maknanya. Ya jelas maknane, jelas klirune barang niku.
Inna wa'da wa sak temene janjine Allah iku hakun mesti bener bil ba'si kelawan anane ba'as. Yen sampeyan kepero dalile kula ngene niku. Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Dadi ora kok malil muslimina ayat Allah malidzzalimina min hamimiu wala syafi'i. Artinya nak wong soleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat iku wong napa dolim, wong kafir. Jadi ayatnya jelas ora kok angger wong mulane ngaji ben ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa sebagian ayat sebuti ki Fatihah non ayat mana al akhillau yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti aduun tapi illal takin hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal takin kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun roh Quran, aku ngaji bapak, aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang mutakin kan hubungannya jadi baik. Mulane disebut al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak mutakin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakali. Jadi misalnya raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini nggak bisa saling mensyafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus walinya nyafaati yolah ini kan nggak mitra selingkuhan nih, malah mitra sing ngangkat ini tobat. Paham ya? Jadi dan sampean ngerti duduk perkara nih mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa syafaatnya. Joko terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ra roh kok ora ono, bocah ora ono ora roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora kok ora ono. Karuan istisnae al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin kecuali mereka yang takwa. Terus ayat liyane apa malidzzalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Lah ora saleh terus ndonga bengak-bengok. Dadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane saleh ora ono ya repot. Dadi dawuh Kanjeng Nabi saleh sik lagi ndongakno. Ora kok ndongakno sik ora usah saleh sembrono. Inna wa'da wa sak temene janjine wa ta'ala iku hakun hak bil ba'si lan anane ba'as. Fala tahurana moko aja sampe nipu kum sira kabeh apa hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunia terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar-kacir. Berarti apik kafir, goblok. Yang barang dunia wae kok ngalahno barang sing anti barang dunia wae kok ngalahno disiplin aku ora usah ngono. Syria rusak kaya apa Islam ngurmati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampean amati mlebu neraka. Ngene dunya sedelok wae kok mbok ana pertimbangan, barang sedelok wae kok mbok dadekno napa pertimbangan. Wala ya gurana lan sampai nipu kang misra kabeh billahi ing dalem Allah, ai fi khilmihi ing dalem apiane Allah, wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah. Apa al-ghurur setan sing tukang nipu, ai setan itu setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat, lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sing gak langsung nyiksa. Aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane Allah. Ya aja geman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilme Allah. Disebut wala yahurrannakum billahil ghurur. Kados LGBT sakniki kan ngoten. LGBT sakniki yang percaya ge saat tadi diskusi di UI sama teman-teman itu. LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut, mereka santai saja. Nyatanya sampai sekarang puluhan tahun nggak ada apa, nggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat khilmnya Allah. Ngeten kalau terang barang maksiat tetap maksiat, termasuk gay lesbian.
Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan. Di antara keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bengi dinteni tobaté rino, nak rino dinteni bengi. Nganti kowe ora kena dinteni, lha iku lagi disiksa. Lho kok parah saiki wong takok ya Allah. Saya semua macam-macam, semua sampean sing syukur, sejak normal di bojo, skriting lah pokoke normal, lanang seneng wedok seneng. Nah, itu normal. Semua sing syukur sing normal. Ora di dhuwit susah ku ya normal, wis normal-normal ngono wis disyukuri. Saiki cobane Islam ku macam-macam. Tapi ya aja nganggep coba. Wong maksiat ya di masalah. Sebagai tahsabum jami'a wa qulubum napa syatta. Kamu ndak usah mikir, mau nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran barno ora wis kok mati dhewe. Kowe yo mati kok cocokan. Penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Kok ora mlebu lho, kowe ngritik aku jebule. Wana aja geman mlebu neraka, mun ampun. Mun neraka sing nggone pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mergo bocah kok pangeran ku kawo kok iso nang mlebu neraka. Mestine mlebu neraka luwih angel. Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi ku sagama paling apian. Wong kuncine swarga didudono Miftahul Jannah la ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau dudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe roh dalane ku piye?